Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Inda ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 12. Iti kasta na amiris ko nga awanan ti naimimbag nga aramidan ti tao, no di agragsak kan aramidan na ti amin akabaalan na, bayat ti panagbiag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Tatang, palubusan da ko na mapan iti Manila. Ay, Ado ti trabaho ichay. Agbiro ka. Kunayo iti. Apaman ang makaturpusak iti panagadal ko kat palubusan da ko nga agpa Manila. di mo ka di madamdaman, dagiti ado ang nagdadakes ang mapaspasamak ijay. Uray sa dino, adda ti dakas ang mapaspasamag. Iso apalubusan da kon. No addan trabaho, siyakton ti makaamo amang saka iti daga nga insaldayo. Ang, Saan kayo nga agkad-kad pay? Saan kayo ang matulungan? No di tuyak laang. Sayang, tinaturpos ko. Nestor, adda ka di duldulin mo akwartam dita. Apay aya, tatang. Ipilit nga minti adim nga agpa Manila, tayo jay kanong agbirok iti trabaho na. Apay nga minadiyo palubusan. Hadda nga rod mo ti amak ko. Balasang jay adin mo. Ay na, kabaalanan nga nadan ti bagina. Nakaturpos iti kolehyo. Sayang met, no dito'y nalaang probinsya. Pabulodan pa'y laeng nga rod iti kwartana. Pasahi kan allowance na. Sige, tatang. Kisayak pa lang ti urnong ko apagkasami ko makinimila. Kaano ka ding agbiyahe, tatang? Agan anat kay di Manila, ading. Ala ni Manong Nestor, amok ter aramida. Saan kayo ang madanagan? Di nakakumapalubusan ni tatang. Sikan ti makaamo ka ni tatang ha. Wen, Apaman ang makabiro kak iti trabaho. Agpawitap adagos. wen tapno mabayadan tayo, di nakasalda adaga tayo. Matuloy ka diti kasaryo ka ni Manang Mila? Saan pa lang? Tani, naksayan ti urnong ko akwarta. Gaputa sa remet. Nasingpat ka talaga, Manong. Thank you Awanan nyaman na. Aday tan ti pagluga na mabas. Agan anak ka, ading. Naipalugan mo kadimot laeng Nietzsche. Awan tatang, di kay ka di madanagan. Intun malam, addan ije Manila dayjay. Ay, sapay la ko mga rod. Tamakasapul adagos iti pagtrabahuan na. Degree holder. Imposible asa na makabiro ka dagos. Ikarkararag kong agbaligi ko manitse iti Manila. Sige tatang, mapana kon ije bangkag. Inak ituloy ti agmula. Sige nga rod barok. Sumarunoak. Saanen, dito'y kalatan balay. Agulaw kan tumanan. Hi, new applicant? Wan, si Kangay. New applicant? Ngam saan akong abaro iti kasto yung klase ti trabaho? Call center agent ka asigod. Amom dito'y Manila. Pinangat ti offer. No, ada nangat nga to ti offer na. Umakar ka na. Kasta ka di. New job mo? Wan, nagapuak ije probinsya. Di mon ibaga. Obvious mat. Ha? Oh, agsagana kan. Si Kansan ti sumaruno ang ma-interview. Good luck. Kita ang manlaangan niya. Nagbayag ta nagsarsarita itay. Di tapay am-amo ti tunggal maysa. Wan niya, Roda. Siyak ni Che. Elsa mo tinagan ko. Maala ak nga ta ije nagaplayan ta? Di ka madanagan. Nasaan ka maala? Nagado di ta pag-applyan? Nabisinanak pa'y anaguray. Madlaw ko nga rod, iso nga inawis ka dito'y panganan. Kasapulak ti boarding house. Ada ka di among. Umay kan ay iti apartment ko. Agmay sa ak ijay. Aggudwa talatan iti renta. Sige. Naggapo ak ije balayo, manong. Awan mo ti tao.
Adda kayo matgayam amin dito'y bangkag. Talaga nga awan ti madanon mo, ijay. Ay, ningay, Che. Nagpamanilan Mapan agbirok iti trabaho na, ijay. Kasta aya. Wain, Kunak naawan pa iti trabaho na. Taisarag ko kumaiji pagpapaayan nila kay akumpanya. Kasapulan da kanu ngamin ti sekretarya. napanmutain. Sa bagay, mayat mo't kit di ijay. Dakkel ti sweldo. Ipilit na mait. Tapno ka mabayadan mi tinaisalda adagamay. Ay won amanong, tapagaam muna mo't. Ana usar da di akwarta. Gapo iti panagadal na. Wow, nagmayat mo tanda ito cellphone mo? Mayat ka di dayta. Daan daytan. Adda ti may mayat. Oh? Apay adi ka gumatang iti mas upgraded ako nam. Usto daytan, an-anwak ngay tinangina. Basta makatext kan makatawag lakit di, mayatan. Ano siya? Kayat ko di uso. Nangina day jay. Ori Amom, iso nga imayak diti Manila. Tapno magatang ko amin, akayat ko. Si kagayam ti baro na alam nga agent. One, sir. Gabilatan. Saan mo't nga ginadayo ti tawon takit? Ang sikat ti supervisor mi. Uwen, Iso arong bangla ang awagang ka iti, sir. si Kamat. Mahilig ka kada iti night out? Anya a night out? Baybayan man langan na di mo amo. Kayat ko dayta. Mabaling ka di asumorotak kada kayo? Ni, nagkapuam. Inururay ka. Anya ti orasan. Medyo nabarta ka. Apay anaginom ka. Asino ti kadom anaginom? Nigkaba. Jay supervisor mo? Ay sus, aganad kay ti day a tao. Di ka man? Amom, nabayaga kun dito'y Manila. Ngam sa anak anaawis anaginom itirabi Kunak man no Manila girl ka. Sa bali dito'y che. Maibos ati kwartan lukas na. Saan ka ang makaurnom? Si kakit di mat. Sige ha, maturog akon. Riingan nakta masapa inton bigat. Basa man da iti simang pat asurat. Surat man ang tibang ko. Anya nga'y tinailanad tita. Kas iti sigod agsingsingir damanan. 5 abulan, sipod nagpamanila ni Che, tatang. Ang di pa'y mat nagpauit iti pagbayad tayo. Daitan ti jak mo barok. Uray ko man umawag o nag-text. Ay, surutak ko ma. Ngamjak ammo no sa dino ti pang surutak kan kwa na. Sa wakas, nagatang kumatlaangan tinabayagan nga arapaap ko a cellphone. Nanginginan ti cellphone mo ngumiti siya ka. Awisam lagi ti barkada, gab. Intay to agjajaming internabi Siyak ti makaam mo. Sure? Sure na sure. Okay. Aginom tayo laang. Che, di mo sobrahan. Ama ka saan ka na makawid? Apay ko ma'am, madanagan na. Kadada, kamat na mangyawid kanya. Anya? Wan gab. Kampante basta sikat ti kadwag. Che, agriin kan. Che, maladaw kan no saan ka pa'y lang agrupwat. Bayam, makamunigab kanya. Ayun gayam, ade mawag a babae itay dito'y cellphone ko. Antim ka no. Anya timbagam. Intad ko ati address dito apartment na. Ngamin damdamagan na. Pakialam mer ka talaga. Che, Inawagam siguro ni auntie kanya. saan? Iso ti mawag. Malagip mo, idi binulod mo ti cellphone ko. Idi inawagam ida. Pakialam mer ka talaga. Pumanawak dito apartment. Papanam, Awan bibiyang mon. Intaray ko dito ospital ni tatang, auntie.
Tadi matan mangmangan kan nagkakapsot. Nasaya at day nga inaramid mo, Nestor. Iti problema kita. Awan kwartak. Katningay nga minche. Sa nabale, nakasaritak jay kadwa ni Che iji apartment. Mapanak ijay takasaritak a mismo ni Che. Amok man no apay asaanan nga agparparik na kada kayo. Kinapudno na nana, imakar ni Che iti apartment. Anya, Diyak ka muna sa dino. Ngam padasak nga awagan ti supervisor mi, tagdandan na da ngamin. addan ka denden nana? Diyak ka muna na. Nagbalbaliw namin pinsan ni Che. Nagbalinan a sosyal, manipod nagtrabaho dito Manila. Ay, isong arun da itanti rason. No apay analipatan ng ti pamilya na ije probinsya. Mabait lang nana, awagak ni Gabi. Nagkuna apastra kam day ta, bakit? Kung nanamot ngamin nga ikit mo ka no. Podno ka di? Wan, ngam umay laang dumawat iti kwarta day ta. Oh, di ka ma. Ay na, adu pa iti bills abayadak. Kin may sa, kaya't ko ti kumatang iti baro abag ko. Ingkalaton ka sa Rita. Nagadayo tinaggapuan na. Nagpudaw kamot kan balasang ko. Nagpintas kan. Auntie, no umay nakdawatan iti kwarta, awan ti maitid ko. Anya, Ado ti babayadak a bills ko. masakit ngamin ni tatang mo kat nakakonfine ita. Mang tedak, sangaribo. Anya, Saan kayo ang mabalin nga agbayag ditoy, auntie? Mabayadan amin ditoy. Iso nga agawid kayo adagos. da itatiintad ni Che. Sangaribo lang. Sa balin ni Che ita. Saanan ajay sigod ana maabalasang. Kasano nga'y palawag taday ta kinitatang? Bayamon barok. Pag tinulungan tayo latan ti gastos, aging ga makarwar ni Manong. Ingkarkarigatak ngayong gastusan iti. Ita, kastoy lagayam ti isubad na. Elsa, Ay na, Jack ninamnama nga umay ka dito yung apartment ko, Che. agi amanak. Manipod nag-resign kay Jay kumpanya. Awanin damag ko kan. Apay nga ta. Nagatang kumutan amin ang kayat ko. Naaramid kumutan amin nga amok ang makaparagsak kanyak. Apay analidayak. Ay na, bes. Oray no adaminin kan ka material abanag. No saan ka anaragsak, awan matlati Serbina. Huwag nga rod. Apay no subyam ti pamilyam ije probinsya. Binaybay am ngamin idan. Amom ka din no anya ti makaparagsak iti may sa tao? Anya day ta? Jay agaramid ka iti nasaya at iti padam a tao. Elsa, Saan pa'y anala daw ti amin, Che? Subyam ti pamilyam. no naimbag ka a tao, maidalan ka babaan iti kinataknang mo. Madadaal dagiti saan ang mapagtalkan, babaan iti bukod da a kinakillo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.